Hola, mis alumnos, ¿qué tal? Espero que todo está bien y espero que hayáis resolvido el ejercicio o el ejemplo 2. Vale, empezamos con la resolución. Primero tenemos una empresa estudia la posibilidad de efectuar las siguientes inversiones. Ahora tenemos que el proyecto A, B, C. Alors, desembolso inicial por proyecto A 25.000 euros, por B 80.000 euros y por C 120.000 euros. Alors, F es el flujo de caja 1, flujo de caja 2, flujo de caja 3, flujo de caja 4. Entonces, el primer año, segundo año, tercer año, el cuarto año. Alors, se pide calcular qué inversión es más aconsejable según los criterios de. Vamos a usar dos tipos de criterios. Van al tipo de interés, que es 5,25%, y el plazo de recuperación. Entonces tenemos la VAN y el plazo de recuperación. Empezamos por la VAN. El tipo de interés de con tipo de interés de 5,25. Entonces por el VAN vamos a empezar por esta tabla. Está hecha por Excel, bueno, para facilitar un poco la explicación y el cálculo, y así entendemos mejor cómo calculamos todo eso. يعني باش نفهمو شويه هادشي، هاد la table هادي، هي هاد le tableau هذا هو مصاوب ب l'Excel pour faciliter un peu le calcul. وديك الساعه عاد ندوزو les formules اللي خاصكم ديروهم نتوما في l'examen. D'accord. Alors, tenemos aquí años. Entonces, primer año, año cero, primer año, segundo año, tercer año y cuarto año. Alors, ¿qué es eso? Alors, eso es los flujos de caja de los tres productos. Proyecto 1, proyecto 2, proyecto 3. Alors, ¿qué tenemos aquí? Eso es, ahí son el desembolso inicial de cero. Alors, flujo de caja 1, flujo de caja 2, flujo de caja 3, flujo de caja 4 de cada tipo de productos. Ahí, por el primer año, por el segundo año, por el tercer año, el cuarto año. Vale. Hasta ahora está bien. Alors, por tipo divisores es estos, ¿cuál es? Es el factor de actualización. Factor de actualización, ¿cuál es? Ahí, por favor, ahí tenemos algo. Tenemos que aclarar un poco. Vamos a hacer esto, ¿vale? Lo siento. Ahí tenemos dos, lo siento, ¿eh? ¿Qué es eso? Ahora aquí tenemos, vamos a hacer esto, ¿vale? Eso es 2, 5, 2, 5, 2, 5 مع ال Excel. هاد فاش درت 2.5 حطاتنا هي، تحطات هي 3. D'accord. هنايا 2 5 2 5 2 5، نصحو هادو، لكن عاد نكملو الحساب ديالنا. Alors eso هو tipo، هذا هو tipo de interés 0,0525، حيت عندنا علاش وهذا 5.25% هي 0.0525. Donc pour el año 0 égal علاش يساوي 1؟ حيت صفر، ما كاين عندنا حتى شي، باقي ما درناش la version désemboursement، باقي ما درنا حتى شي اي investissement، تساوي صفر، تساوي واحد. واحد سهله باش نوريكم كيفاش تساوي واحد. Non، سهله، نديرو ليها بحال هكذا، d'accord؟ يعني هي puisque هذا هو le facteur d'actualisation. ال facteur d'actualisation قريناها قبل، ال facteur d'actualisation في الدرس الاول، في الاول ديال في la vanne، قلنا هو واحد زائد i à la puissance n. Alors puisque حنايا في العام صفر، c'est-à-dire ان اجينا هي واحد زائد 0.0525 à la puissance zéro. تنعرفوا اي حاجه à la puissance zéro تتساوي لنا واحد، d'accord؟ Donc هادي مفهومه. Très bien، bravo. Donc نمسحو الطابلو ديالنا ونكملو الشيء الاخر. Alors غيبقى لينا par exemple هنايا 1.0، عاوتاني نفس الشيء. Alors هي واحد زائد 0.0525 à la puissance شحال؟ حنايا في العام واحد، d'accord؟ العام الاولاني، donc puissance واحد شنو تتساوي؟ هذه اي حاجه puissance هي 1.0525، d'accord؟ Muy bien, perfecto. Hasta ahora estamos bien. Alors تبقى لنا عاوتاني، vamos a ver، غنشوفو بالنسبة لل segundo año. بالنسبة لل segundo año، donc كيفاش حسبنا هذه؟ هي حتى هي واحد، 1 más 0,0525, d'accord؟ La puissance deux تعطينا هي 1.108. Alors هنا شنو تنديرو؟ تنحسبو بعدا كاينات facteur d'actualisation هو الاولاني فيهم كاملين. Donc تنحسبو عاوتاني ديال tercer año، ال cuarto año حتى هوايا، وعاد on passe دابايا la ligne suivante، d'accord؟ ديالاش؟ ديال هذا. Alors هذا هو la vanne del proyecto 1، proyecto 2 et proyecto 3. Alors هاد la vanne هذا هي le résultat ديالنا. Le résultat ديالنا شحال يخرج لينا؟ في l'Excel حطيت la تحط la formule تخرج لك نيشان. Alors هنايا هذا ال désembourso inicial وهذا هو. Alors انا نشوفو par exemple كيفاش حسبنا هذا، نشوفو l'exemple ولا نشوفو l'exemple الاولاني، يعني كيفاش حسبنا par exemple كيفاش حسبنا هذا، d'accord؟ Alors vamos a ver cómo hemos calculado eso. شنو هي؟ هي 800، 8000، alors 8000 por 1,0525 لهذه هي، d'accord؟ لا، هذه شتا تعطينا؟ تعطينا هي 7600,95 euros, ¿vale? Entonces lo mismo por todo, ¿eh? Es lo mismo por todo eso, ¿vale? Alors, pasamos a otra cosa. Por ejemplo, alors, ¿cómo podemos calcular eso? Alors, عندنا حنايا في segundo año هي 10.000. Alors هي 10.000 por هذه، يعني عندنا هي 10.000 por 1,227 تعطينا هي 8149,14, ¿vale? Espero que todo está claro. نظن تكونوا بعد الشيء هذا راه بسيط. Alors دابا هذه غير طريقه باش نوريكم كيفاش يمكن لكم تحسبوا بواحد الطريقه سهله شي شويه، d'accord؟ تسهل عليكم شي شويه الحساب. OK، alors désolé. جوج. OK، هادي جوج، خمسة، خمسة، خمسة. D'accord. Alors normalement شنبغيو حنايا نخدمو، اش نبغيو نخدمو؟ خصنا نخدمو في l'examen بهاد الطريقة هادي، هي عاد نحسبو la vanne. Alors هادوك غير الطريقة الاولانية باش يمكن لكم نتوما تقادو الحسابات ديالكم في واحد le tableau ainsi de suite. وفي l'examen خصكم تكتبوا هادشي هذا هو اللي خصكم تكتبوه pour la vanne 1، 2 et 3. Alors نشوفوا ال un par exemple، هي la vanne شنو هي la formule؟ Bien sûr خصكم تكتبوا la formule هي الاولانيه. Donc خصنا نكتبوا la formule ديالنا هي الاولى وعاد نحطو معاها هادشي هذا هو. Alors la formule اللي تكتبوا par exemple تكتبوها هنايا، شنو هي la vanne؟ D'accord، la vanne égale flujo de caja 1 por 1 más i puissance n más flujo de caja 2 1 más i 1. Désolé. 1, 2 más flujo de caja 3 por 1 más i 3 más flujo de caja 4 por i 1 más i puissance 4 menos todo menos el desembolso inicial. Alors هذه هي la formule، خاصكم تكتبوها هي الاولانية، ومن تكتبوها d'accord passer لاياش l'application numérique. Alors غنعوضو. Alors هنايا راه تلاحظوا هنايا درنا هذه هي la puissance 0 على 1، هذه هي d'accord. يمكن لينا carrément ما نكتبوهاش كاع حنايا، هذه هي. Alors هذه اللي بغيتو ما تكتبوهاش carrément d'accord. علاش؟ Parce que la puissance 0 c'est-à-dire واحد. OK، alors خصنا نكتبو premièrement l'application numérique، نحطو les données ديالنا هنايا. هذا هو ال desembolso inicial d'accord، نحطر لكم عليه هو ال desembolso inicial. Alors يمكن لكم ديروه في الاول ديروه في الاخر، c'est pas un problème. وها عطينا résultat هي 3203.64. Alors لاحظنا غنلقاوها هو نفس ال résultat اللي لقيناها قبيلاتي d'accord، اللي هي هنايا. Alors هما هادو نفس ال résultat اللي لقينا قبيلاتي. OK، لقيناهم هنايا. Alors هنا شنو تنلاحظوا على حساب ما قرينا حنايا قبل؟ شنو لقينا؟ بان la vanne الا كان supérieur à 0، alors تنلاحظوا بان projet 1، projet 2، projet 3 كاع كلهم supérieur à 0، c'est-à-dire هنايا تنشوفوا بان فهادو هما كاملين la vanne supérieur à 0، entonces es positivo. Entonces, ¿qué criterio vamos a utilizar? Tenemos dos criterios para elegir el proyecto. Entonces, ¿cuáles? Vamos a hacer una revisión, ¿vale? Alors, ya lo hemos visto antes, dos criterios. Tenemos el criterio, نعاودوه هنايا d'accord، نعاودوه بشي لون آخر باش نبقاو عاقلين عليه. Alors tenemos el criterio de realización هو ملي تيكون la vanne supérieur à 0، ولا criterio de elección el mayor vanne، يعني تناخدو la vanne la plus élevée. Alors إلا رجعنا l'exercice ديالنا الله يخليكم، شنلقاو؟ نلقاو بان les trois exercices، les trois projets d'accord، les trois projets راهم هيا عندهم la vanne supérieure à 0. ياك؟ Trois projets عندهم la vanne supérieure à 0. D'accord? Alors, donc, شنديرو؟ ناخدو ال critère d'élection، يعني la vanne del proyecto 3. علاش la vanne del proyecto 3؟ Porque la vanne del proyecto 3 es el más alto. تنشوف هادي هي ال más alto. D'accord? Très bien. Donc el proyecto 3 es el proyecto réalisable. تنشوفهم هنا النيت عاوتاني، الله يخليكم. Donc هنايا شحال خرج لينا؟ 3000، وهادي هنا خرج لنا 1387.97، وهنايا خرج لينا عاوتاني 3390.91. D'accord? Donc le projet اللي يكون réalisable هو le projet 3. D'accord? هو le projet 3. OK. Alors هنايا تنكونو سالينا السؤال الاولاني، ندوزو السؤال الثاني اللي ال payback. D'accord? غندوزو لاياش؟ ال payback. Alors بالنسبه لنا pour ال payback, on doit utiliser هنايا، الله يخليكم، نستعملو حتى هو الطابلو. نديرو بعدا كاينه un récap ديال l'exercice هنا باش يبقى باين لكم. ها هو، d'accord? تشوفوا هنايا les trois projets، ها هما عندنا projet A B C. D'accord? وتنستعملوا واحد la table صغيره اللي تنديرو فيها méthode وحده اخرى. Donc كاين عندنا plusieurs méthodes هنا. ال méthode اللي وريتكم الاولانيه، d'accord, في ال payback، وكاين هاد ال méthode هذه، هي حتى هي عندنا même logique. D'accord? غير هنايا تنديرو ال flujos acumulados، يعني le cumul de flux. D'accord? Le cumul de flux, mais تنسميوها flujos acumulados, mais ماشي le cumul de flux. C'est-à-dire هنايا هاد 17000 منين جبناها حنا؟ 17000, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire هو ال flujo de caja العام الاول عندنا هو 8000. شحال عندنا؟ هو 8000. Alors عندنا désembolso inicial هو 25000. Donc شنو المعنى ديالها؟ C'est-à-dire ان تنشدو هذاك الشيء اللي رجعناه 8000، تنقصو منها 25000، يعني تجينا هي ناقص 25000، تنقصو منها 8000، تتعطينا ناقص 17000. D'accord? تعطينا ناقص 17000. Alors عاوتاني الا شدينا هنايا 9000، 9000 كيفاش حسبناها؟ تنشدو عاوتاني ناقص 17000 ونقصو منها 8000، حيت عندنا هنايا constant. D'accord? 8000، 8000، 8000 يمكن تعطينا شحال؟ تعطينا ناقص 9000. عاوتاني نشدو ناقص 9000 ونقصو منها، هنا نزيدو، désolé، نزيدو ماشي نقصو، نزيدو 8000. D'accord? زائد 8000 ستعطينا ناقص 1000. D'accord? Donc كتبقى لنا الألف، نشدو ناقص 1000 زائد 8000 تتعطينا، d'accord, 7000. Alors شنو هي la logique derrière هنايا هاد le tableau هذا؟ هو باش نحسبو حنايا le payback. تنعرفو، باقي نعقل على le payback بعدا كاينات. شنو هو ال payback؟ هو délai de récupération. D'accord? Délai de récupération. Alors كيفاش نحسبو حنا هاد le délai de récupération هنايا؟ شنو qu'est-ce qu'on remarque? Alors on remarque هنايا في هاد la partie هادي، ها هي بقات خصنا pour récupérer 25000، بقات لنا 1000 في العام الثالث. في العام الثالث alors ريكوبيرينا 17، ريكوبيرينا الفلوس كامله وبقات لنا 1000. 1000 نريكوبيروها في la deuxième، في la quatrième année. Alors 1000 كيفاش غادي نديرو؟ نحسبو حنايا شحال خاصنا ديال الوقت ولا ديال شحال المده خاصنا في العام الرابع باش نريكوبيرو حنا هاد 1000. D'accord? هو le passage منين une fois تتولي مني تندوزو من négatif ل positif، d'accord؟ Donc تنلاحظوها تتبان لينا. Alors غنستعملو طريقه سهله، الطريقة الثلاثيه. علاش؟ Parce que هنايا on sait déjà ان في هاد شنو سميتو، on sait déjà ان عندنا 8000 sera récupéré في 12 شهر. الطريقة الثلاثيه، نديرو الطريقة الثلاثيه، نمسحو بعدا كاين هذا الشيء هذا باش نخويو الطابلو ديالنا، d'accord؟ Alors راكم تتنوطيو، essayez de prendre note معايا. ديك الساعة ديرو pause وخذوا les notes ديالكم على خاطركم، d'accord؟ Alors الطريقة الثلاثيه، c'est-à-dire خاصنا 1000، هاد ال1000 هذا هو sera récupéré في quatrième، في العام الرابع. Alors c'est-à-dire حنايا عندنا هاد 8000، هاد 8000 دخلناها، هاد الفلوس دخلناها فاش؟ في 12 شهر. C'est-à-dire ان 8000، شوفوا معايا مزيان، 12 شهر، d'accord؟ Alors 1000 شحال خصنا ديال الوقت؟ 1000 شحال خصنا من شهر باش نرجعوها في ال quatrième année؟ X، d'accord؟ Donc نديرو الطريقة الثلاثيه، c'est-à-dire ان هادي في هادي، d'accord؟ Donc c'est-à-dire ان X fois 8000 تساوي 1000 fois 12، d'accord؟ يعني ان X تساوي 1000 fois 12 على 8000، d'accord؟ Alors يعني ان X تساوي لنا هو، حيدنا هادو مع هادو وهذا جينا هي 12 على 8 اللي تتساوي لنا شحال؟ نحسب، ناخذ ال calculatrice ديالنا ونحسبوها. 12 مقسومة على 8 تجينا هي 1.5، 1.5. شنو المعنى ديالها 1.5؟ يعني un mes y cuánto es 0,5 mes. 0,5 mes هي شحال؟ يعني عندنا الشهر شحال عندنا فيه من نهار؟ عندنا فيه 30 نهار، يعني 0,5 mes يعني غتكون عندنا بالايام، يعني 0,5 mes نضربوها في 30 باش نحولوها لايام تعطينا هي donc 50% هي 50، 15 días. Entonces, ahora para recuperar por el proyecto 1, ¿de acuerdo? Por el proyecto 1 hace falta ¿cuánto? 3 años y un mes y 15 días. Vale. Alors هكا تنكملنا باش نحسبوا plazo de récupéración de cada uno. Alors حنا حسبناها بحال هكذا، ندوزو alors on passe l'explication ديالها كيفاش يمكن لكم نتوما تكتبوها في سبورا. Donc cálculo de las fracciones del año de payback. Vale. Alors هنايا تبقى تقولوا لي كيفاش درتي 3 سنين؟ علاش؟ لان عندنا 3 سنين. Alors في العام في 3 سنين في شنو سميتو، عندنا في العام الاول والعام الثاني والعام الثالث درنا 3 سنين ريكوبيرينا، بقات لنا on a récupéré في 3 سنين شحال؟ 8 و 8 16 و 8 24، on a récupéré 24000، بقات لنا 1000. Alors هاد 1000 هادي sera récupérée في العام المور، c'est-à-dire هي 3 ans et un mes et 15 días. Alors si 8000 si، alors هنا كيفاش يمكن لكم par exemple comment كيفاش يمكن لكم تعبروا على هادشي هذا في l'examen؟ Essayez فهمتي تاخذوا des notes ولا تحفظوا هادشي هذا، هو حفظوه بالطريقة ديالكم، d'accord؟ بشي طريقه بسيطه، d'accord؟ نعطيكم هنا كلشي. Alors عندنا si 8000 euros se genera en 12 meses، يعني 8000 euros se genera en 12 meses، يعني 12 شهر. Donc los 12 meses del año en el que los flujos acumulados pasan de ser negativos à positivos. شرحت لكم قبيلتي تدوز من négatif ل positif. Donc هنايا donc si 8000 euros se generan en 12 meses, 1000 euros se genera en X meses. 1000 euros, يعني qué es lo que falta el año, qué es lo que falta el año inmediatamente anterior para llegar a recuperar la inversión. D'accord? ونديرو الطريقة الثلاثية ديال كما وريتكم قبيلاتي mediante esa simple regla de tres، يعني la règle de trois. D'accord? X تلقاوها هي 1.5، راه وريت لكم دابا عاد هي واحد، لقيناها 1.5. D'accord? 1.5. Ok. Análogamente, un mes tiene 30 días, entonces 0,5 mes sont 15 días. يعني تنشدو نعاود لكم، يعني تنشدو par exemple 0,5 por 30 تعطينا هي 15 días. D'accord? 15 días. Ok. تنظن بأن كل شيء est clair ahora mismo. Bon, pasamos al proyecto 2 y 3. Explicamos ahí lo que hay. Entonces, ahí tenemos, ¿qué tenemos? A lo proyecto 2, justo al cabo de tercer año, justo al cabo de tercer año, se generan los fondos de inversiones. يعني une fois سالينا troisième année رجعنا فلوسنا كاملة. ها هي، يعني هي 80,000 زائد 50,000 زائد 0 زائد 30,000 تعطينا 80,000. Donc رجعنا 80,000 رجعناها في 3 ans الاولانيين. Donc هذا خاصو 3 سنين، هذا ما 3 años. Alors باش تشوفوه هنايا، donc عندنا normalement ال desembolso inicial هو 80,000. Alors درنا 50,000 زدنا عليها 0 زدنا عليها 30,000 هي 80,000. Donc حنا في 3 سنين الاولانيه رجعنا فلوسنا، c'est bon، ما نحسبوش شي حاجه اخرى. Donc حنايا تيبان لينا بان هنايا ال projet الاولاني خاصو 3 سنين وشهر و15 يوم، ال projet الثاني خاصو 3 سنين، ال projet الثالث si 35,000 se genera en 12 meses بحال الاولاني los y 15 en 12 meses y 15,000 euros se genera en X. D'accord? علاش ملي جبنا 15,000 نرجع لكم لهنايا باش تبان لكم، ها هي 15,000 بقات لنا هنا، عندنا 15,000. Alors العام الاول بقات لنا 85,000، شوي بقات لنا 50، شوي بقات لنا 15,000. هادو 15,000 غادي نريكوبيريوها حنايا، نريكوبيريوها في العام الرابع. D'accord? Alors شحال خاصنا الوقت باش نريكوبيريو حنا هاد 15,000 ديالنا؟ D'accord? نفس la logique ونديروها هنايا. La règle de 3، نستعملو la règle de 3 و X غادي نلقاو هو 5.14. D'accord? Mes donc عاوتاني نفس الشيء. Donc عندنا هي c'est-à-dire 5.14، يعني X تتساوي 5.14. يعني شنو المعنى ديالها؟ يعني 5 meses y 0,14 por 30 égale 4 días. D'accord? Ahí. Meses, 4 días. ¿Vale? Alors, نديروها récap. ديك الساعة من تتصاوبوا هادشي هذا تنديرو récap باش نعرفو باش نجاوبو على السؤال ديالنا. Alors هنايا شنو عندنا؟ عندنا periodo de payback بالنسبة ل proyecto A 3 años 3 años un mes 5 15 días. D'accord? Periodo de payback proyecto 2. ¿Cuáles son? 3 años بحال بحال الاخر، 0 mes، 0 día. Y pero de payback proyecto 3 son 3 años, 5 meses y 4 días. Entonces, ¿qué observamos aquí? ¿Cuál es el proyecto el más que elegimos? Donc, elegimos el proyecto que nos permite a recuperar el dinero antes que los demás. يعني شنو هو ال projet هنايا اللي غادي ناخدو؟ فهذا هما ال projet اللي غادي ناخدو، هو ال projet اللي يرجع لنا الفلوس ديالنا ولا يدير لنا le retour sur investissement le plus tôt possible, d'accord? Donc هو ال projet B. علاش؟ هذا رجعنا في 3 سنين، الاخرين خاصهم 3 سنين وشهر و15 يوم، هذا خاصهم 3 سنين و5 شهور و4 ايام. Donc غناخدو ال projet B. Alors هنايا ملي نبغيو نهضرو، شنو غادي نقولو؟ Par exemple في الحاله ديال هذه هي، شنو غادي نقولو؟ Alors نقولو بان según el plazo de recuperación, las tres serán posibles, claro. Sin embargo, la B será mejor que la A y C, ya que recupera antes el dinero. Bueno, entonces espero que todo está claro. Donc حاولوا تعاودوا l'exercice مرة وجوج وثلاثة باش تعرفوا ليه، باش تضبطوه مزيان. وانا غادي نزيدكم des séries d'exercices ونحاول نخرج معكم quelques-unes après, d'accord? يلا mes chers élèves, je vous souhaite bon courage, d'accord? Alors.